Maw Bawipa, minung cu leidip ah kir u na kan ti ahcun leidip ah kan kir ko e. A sullam cu mi vialte nunnak a ngeitu hi nangmah na si e ti. Hallelujah. Hallelujah. Nihin i kan nunnak ai tawh tukmi hi aho kut ah dah um tiah cun amah Bawipa kut ah um. Cucaah cun pei kan i pumh tikah kan nunnak hi Bawipa ap lengmang hlah u kan ti hna nak a ruang a si cu. Bawipa na ap khawh hnga dingmi cu nangmah kut ah ummi kha ap ding si. Nihin kan nunnak kan zeizong vialte hi kanmah kut i um lo caah Bawipa kut i ummi si caah Bawipa kan nunnak a ngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh, kan caan a ngeitu ka Pa na min thangṭha ko seh ti tu hi a hmaan deuh lo maw tiah kan ti hna zongah nan i ziak lo i kan caan le kan nunnak vialte tiah nan kan ap piak lengmang nak hi a si cu. Sinain biatak na vun fian chin lengmang ahcun na biafang zong hi ai thlen deuh caan um te ko lai. Pathian minung hna kan nunnak a ngeitu hi amah Pathian a si. Na fiang maw? Hallelujah. Kan nunnak a ngeitu hi Bawipa a si. Minung hi ngeihmi zeihmanh kan ngei lo. Inn kan ngei kan timi zong hi kanmah inn a si lo. Hlanhchommi si. Kan nupi le kan fale zong hi caan tawite Bawipa na kan hlanhmi lawnglawng si. Hi pum le nunnak zong hi amah ta ṭhiamṭhiam a si i a mik a tlak te tikah cun si zong nih nun hi lawng ah a pe kho lo. Zei bantuk sibawi ṭha nai hlan zongah, Australia na um zongah na chan a sau lo deuh hrimhrim. Na thih caan a phak ahcun, na caan a phak ahcun na caan ning tein na kal ko lai. Kan nunnak a ngeitu hi Bawipa a si. Salm 139 caang 16 na rel ahcun, Maw Bawipa, kan nunnak ni le caan cu na cauk chungah ai ṭial dih cang ee. Kan nunnak a ngeitu hi amah Bawipa a sinak hi Salm caṭialtu pa nih dotkhatnak ah tehte a khaanmi a si. Pathian cu kan dornak le kan nunnak ngeitu a si ti a fian hnuah Salm caṭialtu pa nih Pathian hmaika ah khan thlalang ai bih i a fat zia le a hmet zia kha ai hmu ṭhan i canganak na rel siah cun, Maw Bawipa, kannih cu zei he dah kan i lawh tiah cun tilet fang he kan i lo i kannih minung cu zan kan vun i i ṭhangkhat te kan vun i tluk khi kan nunnak a si. Cun kan nunnak a tawizia hi ram he ai lo i zing ah kho i chun ah hung ṭhang i zanlei ah a carmi ram he kan nunnak ai lo i kan nunnak hi a tawi hringhran. A tawi tuk caah a sau bik kan nun kan ti hmanh ah hin kum 70 kan nung i kan ṭhawn deuh ah kum 80 tiang lawnglawng a phan ding kan si tiah who we are before God, minung hi Pathian hmaika zei he dah kan i lawh ti hi Salm caṭialtu pa Moses nih tette a khaan i kannih kan nunnak cu ram he kan i lo tiah a ti bantukin kan nunnak Pathian hmaika a tawnzia a tawizia hi i hngalh dingah a sunglawi taktak mi si. Tuchun i kuthlerter kan van duhmi hna cu kum 20 tang paohpaoh kan kut kan van hlerter tuah hna lai. Kum 20 tang, kum 20 tang. Kum 20 tang kan kut kan van hlerter hna lai. One, two, three. Kum 20 tang. Kum 20 tang kan tlawm te. Kum 40 tang kan kut kan hler hna lai. A tam deuh cu kum 40 tang kan si. Kum 50 tang kan kut kan hleng hna lai. Kum 40 le kum 50 lakar. Kum 40 le kum 50 lakar hi kan tlawm. Kum 60 chung kan kut kan hleng hna lai. 60 chung. 60 chung cu tlawmte lawng lawng na si kha. Kum 60 chung a simi hna an ka thawk lai i nan nun hi 70 a si e. The average hi kan nun cu zat 70 si. 70, 60 chung a phanmi hna kum thar hi voi nga ruk hmang ding lawnglawng na si. He nga cu dah ka va theih lo. Kum 60 cung kan vun lonh bak hin cun Bible ning in kum thar voi hra hmang ding na ṭhawn deuh sual si le voi 15 hrawng lawng hmang ding si. Kum 60 cung ka ti tikah cheu cu 60 le kum nga hna na si siah cun tu hnu kum thar hi kutdong zet lawng dawh na hman cang lai cu. Nihin i kan in hmuhmi hi kan in hmuh lai lonak caan a nai tuk cang. Bawipa thangṭhatnak caan a tawi ning hi a meisei khi si. Laitlang voikhat na kan na kan tlawng lai, nai her lai, voi hnihnak tlawn nai tim ah khin na kong ceih na si lai. Cu tluk cun kan nun hi a tawi, kan nun hi a tawi meisei taktak. Kum 50 chung zong kha a ṭhu maw tiah cun a ṭhu hlei lo. Kum 50 le kum 60 hi ngandam le dam lo ah a tlau menmi si. Kannih zong hi, keimah zong hi 50 ka tling dengmang i kum thar hi kutdong zet fai ual al hmang ding khi ka si hnga. Kan kum hi ruah lo pi ah a karh a tam ngai ngai. Pathian rian ṭuan ding siman king ka ngeih ah atu hi a thli tein ka lung dong cang. Ka lung a donghnak a ruang cu kum 50 ka hun panh cuahmah tikah atu hin rian thar thok ning law a awng min hnikah ka thih tak lai tikah ka fiang tuk. Cu tikah ka tha hi a thli tein a chia. Atu keimah hmanh hi tal kong ka ruah tuk cang ning ha mak taktak si. Ka pa hi 13 ah kan thih tak hi. A thih lai ah hin hung upa ngai ngai cang i wheelchair ah ṭhu i tihang a din tikah a an fe kha a angki ai tap, a buh mu kha a ka hmul ah ai chun. A hlan a no deuh lio ah cun sikan a ngei bakmi, a fel bakmi si nain a hung upat ve tikah a cuar kha khi thil a thei ti lo i bumu ai ben zong a thei ti lo, tihang fe ai ben zong kha thei ti lo i tihang fe kha ka lak i ka dawh. A khai buhmu kha ka sum piak tawn i ka zoh i, aw ka pa, a rauh hlan ah nangmah bantuk hin buhmu nih an ka nek lai caan a ra lio, an thor fe hmanh nih zei an ka rel lo caan a ra lio ka ti. Ka pa muisam ka zoh ah hin ka hmanthlak hi fiang taktak in ka hmuh khawh. Ka pa hi a hung upat deuh cun a hna ṭha ti lo i keimah zong hi a rauh hlan ah cun ka hna duhsah tein a tla lai ti ka fiang colh. Ka hna a ṭhat lai caan hi caan tawite lawnglawng a si cang. Khual tlawn te hna hi tu hnu kum nga ruk leng cu khual ka tlawng ngam ti lai ti ka ruat lo. He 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 ti lengmang hi khual tlawn awk ah sinpi lo ngai. He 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 kan ti a donghnak ah hi ti nan kan ti, hi ti ti ah le kan duh ve khelh lo tikah a ṭha bik cu taphram in nupi kam te ṭhut kha si. Aw, nizan cu hlah maw rang kai cit ka ti atu a hlan ah cun nanmah bantuk hin hitin ka rak hei lengmah, atu cu hei awk um ti lo, rian khat cu ai lim. Tlawmpal ah rian hi ai lim chin thluahmah lai i vawlei ka nei thluahmah i vawlei i lakmi ka si caah vawlei ah ka kir lai caan a nai taktak ti hi kei cu a thei pengmi ka si caah nikhat zong kai manh bal lonak a ruang si. Nei manh maw ti hi biahalnak vialte lakah kai lawmh lo cemmi biahalnak a si. Siapa nei manh maw? Zeitik hmanh ah kai manh bal lo. Rianṭuan ding tu hi ai tlar i zei tu hi dah a hmasa deuh, zei tu hi dah a chang deuh ti lawnglawng a si. Ka nupi le ka fale ca i caan ka cheu hran hram ti dah lo ahcun ka um sawhsawh nikhat zong ka thei bal lo. Ka pianthar hnu in a um har ti lomi ka si. Piangthar kan um har bal lo. Kan um a har lonak cu ṭuan ding a tam tuk. Thlarau tlau tlaih ding zong a si. Bible rel ding zong a si. Kanmah le kan laksawng le kan dirhmun cio in Bawipa nih rian a kan khitmi a tam tuk caah piangthar um har hi cu thlarau in a khah lo bia a si ti hi thazaang pek kan duh i kan kum hi ruah lo pi a tli thluahmah i hnuhmai kai mer kal tu hi kum 50 ka tling vukmak cang. Tlawmpal ah kum 50 ka vun lonh lai khan cun tar cazin ah chiah ka si cang lai. Keimah lawng maw ka si le si hlah nanmah paw zong kha a rauh hlan ah tar cazin ah kan lut cuahmah ve cang hi ta. Rian kan lim maw? Ni thlarel na na thiam maw ti hi Moses nih maw Bawipa ni le caan rel kan thiamter law kan chan a tawi ning hi tiah Salm 90 ah hin tette a khaanmi a si. Kan chan hi a tawi ngaingai. 60 70 tiang peng hi nun siseh law cun daithlan awk zong a ṭha rih nain mino tampi zong thi khawh ṭhiamṭhiam si. Choir member pawl zong zeitik paoh ah thi khawh a si. Hi tlangval dawhdawh ko hna i dawhtarnak in a thi tam deuh cu. A thimi tam mino ṭhaṭha nanmah cu chim lo nanmah nak a samat mi a ṭhawngmi a lianmi minung tampi an kan val lio an thi ko. Nungak ṭhaṭha a thimi tampi an um. Kalaram ah voikhat cu sibawi a kai liomi tlangval a thi. Cu tlangval pa cu kan choir leader bantuk khan a sam a sau ve mi si. Samsau chiatṭhat ka chimnak kha si loin kha cu zatlan dang selaw. A samsau i a pumrua zong a chuak thiam bakmi, a mui zong ai dawh bakmi, Naka ram in Bangalore khua chungah sibawi a kai liomi tlangval chuak thiam taktak si. Hawipa he motorcycle nganpi an i cit i an i pher i atu bantuk nan traffic zawn ah khan zeitin mawn dik a si sual i an kawifa in truck chungah an lut i truck tangah khan an lut i truck nih cun a hei kalpi hna i a ke ngaingai nih rial ṭung lo khin an bike le a hawipa he khan truck tangah khan an i bil i a hmailei in a donghnak le khan an chuak. Truck nih khan an kawifa le cycle cu a pur tuk hna i truck tangah an i bil tak cang ah hin cun an ruak hi zapi hmai ah chuahpi awk a ṭha lo. A nu le pa cu phone an vun chawnh hna i an rung phan. Cu ruakvui ah cun ka va kal ve i thlan ah cun ruak cu an chia i a hmai kha a rawh tuk caah zeiti awk hmanh a ṭha lo i a ruak kha an langhter lo. A nu le pa cu vanlawng khan an rung phan bak i thlan ah an dir i an fapa vawlei kan chiah hlan ah khan biatawite chimnak an pek hna. Biatawite chimnak an pekmi i an pa nih chimmi cu kan i innchungkhar khar cu Pathian minung kan si. Nihin i accident a tongmi kan fapa zong hi mi piangthar bak a si. Nizan i accident a ton ni hi a daw tuktu Bawipa sin i ai dinh ni a si caah nihin ni hi kan i innchungkhar kha nih vawlei lei in pumṭhennak kan ton ni sihmanhsehlaw kanmah nakin a daw deuhtu van i ummi a Pathian he hmunkhat ah kan fapa ai din ti hi Bible siangngakchia nih ruak kan va thlah si caah mino vialte kha thazaang a kan pek. A kut ai hler i hla pakhat te ai thawh i caang khatnak te kha a nu nih cun a sak. Fapa kai ngeihter chun ve. Cu ka fapa cu sibawi ka hei kaiter. Sam ṭha nawn, pumrua ṭha nawn ka vun si. Hote fanu khat ah kan ṭhit lai tiah vun ruah i motorcycle he i bil dih cu a fak bak dingmi si. Sihmanhsehlaw a nu le pa an i hnemhnak le an i lawmhnak cu hi kan fapa hi mi piangthar a si caah a si ti mi piangthar a sinak hi Bawipa an i lawmhnak si. Mino zong thih khawh a si hi kan thei ko lo mei? Mi dawhdawh mi ṭhaṭha vawlei ah nih can hodah a thei lo um zeitik paoh ah kan nunnak liam khawh a si lio caan ah hin Jesuh he cun nan i tong taktak in kan nunnak ram bantuk men fifik bantuk huhuk bantuk zanmang bantuk tikhu bantuk chum bantuk a simi nunnak a hmangmi kan si hi nan daithlang sual maw? Caan saupi tang rih tlangval thih phung si lo ti hnan na ruat sual maw? Tuzan ah nihin chun ah kan pastor nih thla a kan campiak. Thla kan campi, thla kan campi mi cu hi Adelaide ACC member hi pakhat hmanh thilo tein kum liam usih ti kha kan dihlak tein thla kan cammi si. Bawipa program zong a si kho men, a si zong a si lo kho men. Hodah hngal? Na hngal maw? Khumvei tu tik ka phan lai tiah min na thu ngam maw? Hi kan catlap kan chiah lai hi khumvei tu tik ka phan lai tiah ama ai khangmi tlangval ṭha nungak ṭha nan um maw? Min a thu ngam bak mi nan um lai maw? Rak kai hnik. Khumvei cu a hla tuk. January thla ka lim lai tiah ti ngam mi nan um lai maw? Um la ka ngam lo hrimhrim. January thla dih cu chim hlah. Tu zan ka dei le dei lo hmanh ai hngal lo mi pa ka si. Kan nunnak a tawi ning hi khuaruahhar a si. Cutluk i kan nunnak a tawi chung maw kan hngalh lo i kan nunnak in nuamhnak in kan hman pengmi hi ni thlarel thiam lo si lo maw? Tahchunhnak ka chim lai i atu ah hin ram pakhat nih maw a si lo sile boruak pakhat chungah kal u selaw nihin i Laimi vialte hna biakinn hin lungwah chuak ti hlah u nan chuak kho lai lo. Biakinn chung tu ah hin rawl kan in pek hna lai i zarkhat kan in cawm hna lai i zarkhat kan in cawm dih hna in Gas kan in kah hna lai i nan dihlak in nan thi lai tiah hei kan ti hna sehlaw leiba na cop lai ma? Zarkhat lawng a nung dingmi lei ai bami pawl leiba nan i cop lai ma? Atu ah lei ai bami tete va um usalaw tahchunhnak ah zarkhat lawnglawng nung ding si usalaw leiba kan i cop lai ma? A phi cu kan i cop lai lo. Kan i cawh lai lonak a ruang cu zarkhat a nung dingmi nih leiba cawh a hau ti lo. Asilo sile nikum i an titu pa kha le sa na chi lai ma? Na chi lai ma? Chi hlah! Letsa na chit lai lonak le teirul na cham lai lonak cu zeilawng dah kan nun cang lai? Ni sarih lawnglawng kan nun cang lai caah zeidah kan i ti lai? Kan i kup lai. Ka nu ka ngaithiam mu, ka pa ka ngaithiam mu tiah sual ngaihthiamnak boruak in dawh caan kan hman lai cu. Nihin i teirul cham kan i ngeuhnak le ailek ni kum ah ka timi kha ni khat khat cu ka tongh ve lai kan timi hi ni thlarel thiam lo an si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Moses nih tette a khanmi cu Bawipa kan nunnak hi ram bantuk a si i a sau bik ah 80 tiang a nungmi kan si. Cu 80 kan nun chung hmanh cu retheihnak le thabatnak lawng tein a nungmi ram bantuk sawhsawh kan si tiah Bawipa hmai ah a dirhmun hi hla a phuah i Bawipa zeihmanh kan si lo ti hi a pahnihnak ah tette a khanmi si. Bawipa hmai i a dirhmun ai fian tikah Salm caṭialtu Moses nih thla a cammi cu caang 12nak zangfahnak tein ka hnulei in nan vun ka zulh lai. Cucaah cucaah kan nirel kan chim law Cucaah ni thlarel kan cawnpiak law kan fim deuh lai. Moses i a buai cemmi cu a mi a mipi kha ni thlarel an thiam lo. Ni thlarel an thiam lo ti cu kum thong hnih le kum thong thum le kum thong li ti a number an rel thiam lo kha a chim duhmi a si lai tiah ka ruat lo. An rel thiam lomi cu an ni caan a tawi tuk ṭung i an kum a liam thluahmah i Bawipa an panh hlei lomi a hmuh tikah Bawipa ni thlarel kan cawnpiak law kan fim deuh lai tiah Salm caṭialtu pa nih a donghnak i thla a cammi hi a si. Pathian minung hna kum cu a kal luaimai i Phungthluk bantukin an chimmi cu tiva pakhat kan tan tikah kan phiatmi kan tanmi kha a voihnihnak tan le tongh ṭhan khawh a si ti lo tiah an timi cu nifate kan tonmi biatak a si bantukin nihin ni hi kan chan ah nohsung bik a si ti cu hohmanh nih kan hngalh dihmi si. Nizan kha kum thar kan hngak kan ti i zan 12 kan i pumh kha a dih i a dih ko. Khirh ṭhan khawh a si ti lomi lamthluan ah khua kan sai. Nang ta ni thlarel na thiam maw? Kum a upat deuh le kan kum a tam deuh hin Jesuh mui kennak lei ah hin na ṭhang maw? Ni thlarel a thiammi na si maw? Ti hi a donghnak bik ah chim ka duh i tukum kum thar kan rel tikah Bawipa ka kum lawng a cangmi si loin ka kum a ṭhan sinah nangmah muikeng ka siter ko ti hi kan thlacamnak si hram seh. Kum 2017 ah piangthar hlah hmanh usalaw kum 2018 chung tal ahcun a piangtharmi kan si ding hi kan thlacamnak siseh. Kum 2017 ahcun zuding mi si hmanh usalaw kum 2018 ahcun choir lakah a ṭhumi si ve hna usih ti hi thazaang pek kan duh ngaingai hna i khatalei ka hei zoh i nungak ngan pipi nungak ṭhaṭha ka hei hmuh hna nain ani cun kum a no i si lai cu mino pawl zong thazaang tampi pek kan duhmi hna cu caan saupi kan no ti lai lo i kan no caan zong hi chikkhat te si. Kan nonak hi amah sunparnak ca hmang hna usih law kan dam chung caan tawite hi amah sunparnak ca hmang hna usih. Kum rel na thiam maw? Na chan a tawi tuk hi na fiang maw? Na chan a tawi tuk ah ziah na caan tawite hi nuamhnak lawngte na hman? Nuamhnak lawngte a hmangmi hi caan hman thiam lo pei a si cu ti hi tuchun ah a bia chimin nan sinah langhter le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chan hi a tawi ko. Cu a tawi tukmi chan i kan himnak cu amah lawnglawng a si. Pathian hmaika hin ram menmen bantuk kan si caah kan thlacamnak hi Bawipa kan ni le kan caan a tawi zia hi kan hngalhter law vawlei ah kan fim deuh lai tiah Moses nih thla cam bantukin kan thlacamnak si hram ve seh tiin ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.